Dünyamızın oksijen kaynağı Amazonlar aynı zamanda birçok canlıya da ev sahipliği yapıyor. Amazonlar hem bitki hem de hayvan çeşitliliği açısından oldukça zengin. Dünyanın en büyük nehirlerinden birine de ev sahipliği yapan bölge zenginliğinin yanında tehlikeli de. Çünkü dünyanın en tehlikeli canlıları bu yaşam alanında bulunuyor. Bizse bugün sizlere Amazon nehrindeki büyük ve tehlikeli canlılardan bahsedeceğiz. Cesur ve adrenalin tutkunu insanlar tarafından yakalanmış bu devasa balıklar hepinizi çok şaşırtacak. 1. Payara balığı yani vampir balığı. Balık mı insanı yer yoksa insan mı balığı diye sorduran bir balıkta videomuza başlıyoruz. Payara, diğer adıyla vampir balığı, Amazon nehrinin en tehlikeli balıklarının başında geliyor. 1-2 metreye kadar büyüyebilen bu dev balıklar aynı zamanda oldukça iri dişlere sahip. Aslında vampir balıkları korkunç dişleriyle ünlü ve Kont Drakula'ya benzetiliyorlar. Bu kadar büyük ve tehlikeli bir balığın yakalanmayacağını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü ne kadar tehlikeli olurlarsa olsunlar, insanlar bir yolunu bulup vampir balıklarını yakalamayı başarıyorlar. 2. Arapaima. Dünyanın en büyük nehir balığı da olsanız maalesef insanlar bir yolunu buluyor ve sizi avlamayı başarıyorlar. Arapaima balığı da dünyanın en büyük nehir balığı olarak kabul ediliyor. 3 metre uzunluğunda yaklaşık 200 kilo ağırlığındaki arapaima görmemiz halinde muhtemelen korkudan bayılacağımız bir balık türü. Amazon nehrinin en eski sakinlerinden olan bu dev balıklar genellikle kendinden küçük balıklar ve kuşlarla besleniyorlar. Bu kadar büyük ve yırtıcı bir balıksa sadece yılda bir kez yakalanıyor. Hava soğudukları için her 5 ile 15 dakikada bir yüzeye çıkmaları gerektiği için yakalanmaları kolay oluyor. Avlanırken balıkçılar zıpkın ve ağlar kullanıyorlar. Ancak araştırmacılar aşırı avlanma sebebiyle sayılarının ciddi düzeyde azaldığını söylüyorlar. Nüfus sayımı Arapaima nüfusunun bölgelerin %57'sinde çok azalmış olduğunu ortaya koymuş. Ama neredeyse her toplumda balıkçıların 1/4'ü nüfusun durumuna bakılmaksızın arapaima avlıyor. 3. Siyah timsah. Gezegen üzerindeki en tehlikeli timsaha merhaba deyin. Devasa boyuttaki siyah timsahlar da Amazon nehirlerini tehlikeli yapıyor. Bir dönem özellikle yerli halk tarafından siyah timsahlar çok fazla avlanıyorlarmış. Ancak aşırı avlanma sebebiyle bir dönem Amazon bölgesinde soyları tükenmeyle karşı karşıya kalan bu siyah canavarlar av yasakları konulmasıyla Amazon'un kontrolünü tekrar ellerine geçirmiş gibi görünüyorlar. Siyah renkleriyle kendilerine epey bir kamuflaj edebilen bu canavarlar da yiyecekleri konusunda pek seçici değiller. Buldukları her şeyi yiyerek besleniyorlar. Peki siz Amazon nehrine gidip siyah timsah avlar mıydınız? 4. Elektrikli yılan balığı. Amazon nehrinden avlayabileceğiniz bir diğer büyük ve tehlikeli balıksa elektrikli yılan balığı. 900 voltluk bir elektrik üreten bu balıkların ne kadar tehlikeli olduklarını anlayabilmek için evlerimizdeki elektrik prizlerinden tam 5 kat daha fazla elektrik ürettiklerini hayal edebilirsiniz. İnanması güç, öyle değil mi? Bu balık elektrik enerjisini kurbanlarını ilk etapta şok edip sonrasında rahat rahat yiyebilmek için kullanıyor. Bastığınız yere dikkat etmemeniz halinde bu balıklar yüksek miktarda elektriği serbest bırakıp insanların hayatlarına son verebiliyor. Fakat tüm bu tehlikelere rağmen Amazon nehrindeki cesur balıkçılar elektrikli yılan balığını da yakalamayı çok seviyorlar. İlginç, öyle değil mi? 5. Dev susamuru. Başından kuyruğuna 2 metreye ulaşabilen dev susamuruyla devam ediyoruz. Dev susamurları da Amazonlu balıkçıların hedefinde. Bu büyük hayvanlar da kimi zaman balıkçılar tarafından yakalanıyorlar. Fakat onlar beslenmek için ilk olarak balıkları tercih ediyorlar. 8 kişilik çeteler halinde avlanan dev susamurları tehdit hissettiklerinde insanlara saldırabiliyor. 1,5 metrelik bir timsahı 45 dakikada bitirebilen bu hayvanlara Amazon nehri yakınlarındaysanız çok dikkat etmeniz gerekiyor. 6. Boğa köpek balığı. Köpek balıklarının sadece okyanuslarda olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü Amazon nehrinde de yaşıyorlar. Okyanustan 4000 kilometre uzaklıkta Amazon nehrinde bu yırtıcı boğa köpek balıklarına rastlamak gayet mümkün. 3,5 metrelik boyları, 400 kilogramlık ağırlıkları ve jilet gibi keskin dişleriyle Amazon nehrinin en tehlikeli canlıları. Fakat zaman zaman onlar da balıkçıların oltasına takılabiliyorlar. 7. Anakonda. Sırada bir balıktan bahsetmeyeceğiz.
Anakondalar balık olmamalarına rağmen suda yaşayabiliyorlar. 9 metre uzunluğa ve 230 kilogram ağırlığa kadar çıkabilen bir yılan olan anakondalar, balıkçıların Amazon'da en çok karşılaştıkları hayvanların başında geliyor. Fakat anakondalar da çok nadir olsa da balıkçıların ağlarına ve oltalarına takılıyorlar. Peki videomuzda bahsettiğimiz Amazon Nehri'nin en büyük balıkları hakkında ne düşünüyorsunuz? En çok hangisine şaşırdınız? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.